Ma thiecä mɛ bɛ lath kä kɔn diaal bi puɔr kat ni lath. Nhiam nɛn la cual kɛ lëëk kɛnɛ nhiam nɛn la cual kɛ dɔk. Bä kɔn address kä kɔn diaal kɔn Nuääri. Bi puɔr kat ni ben ŋän la cual kɛ lëëk Nyɛl Thiaŋ kɛnɛ dɔk. Kä UNMISS ɛ cikɛ rɔ̱diɛn näk thi̱n ɔ. Kɔn mëë pay kɔn yiëth kɛ kumɛ, mëë yiëth kɔn kɛ kumɛ kɔn Nuääri diaal, mëë yiëth kɔn kɛ kumɛ. Carɛ rɔ̱dan bar kä UNMISS ni diaal, kä kɛm ni diaal, kä yiëth Africa. Kä kɔr ni̱n ti tɔt ce̱tkɛ päth cu ŋuɔ̱k wä tuɔɔk. Canɛ gaat nɛɛni ti la cual kɛ Bul Col Gɛɛ. Cuanɛ kɛ wä tuɔɔk ko̱r rɛy käli kɔn diaal tɔ̱tɔ̱ i̱ kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Cu kɔn Bul juɔc raar kä mi la cual kɛ Kakumɛ. Ɛ yɛ kɛm kä Uganda kä South Sudan. Cu kɔn Bul juɔc raar thi̱n. Cɔl kɔn Bul Col Gɛɛ i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Bul tëë ca rɔ bar kɛ ɣöö nakä ni Nuääri diaal mëëdan. Ram ci duɔth kɛ kumɛ ɛ carɛ kä rua. Ram kän duɔth kɛ kumɛ ɛ carɛ kä rua. Kɛ ɣöö ca lät kä kɔn wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. I̱ bi na yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kɛn dɛ kulɛ bä luäŋ. Cu kɔn Bul Col Gɛɛ cu kɔn kɛ wä juɔc raar. A tharkɛ mëë cuc kɔn Bul Col Gɛɛ raar kɛ jɛ ciɛ ɣöö kä juɔc rɔ̱diɛn rɛy kal ɛmɛ kɛ kɛ nakä nakä bi tiw tɔ ŋu kɛ ŋu cu kɔn kɛ juɔc raar kɛ Nuääri kɔn ti la cual kɛ Bul. Ɛŋu ci lɔ tuɔɔk rɛy kalɔn lëëk yɛn ɛ dɔkni? Aŋa ci luac ja̱ŋ kä yɛmɔ? Aŋa ci luac ja̱ŋ kä yɛmɔ? A bia dhɔɔl a bia gaat ti cuɔp kɛ bärɔw kiɛ bädäk cia kɛ näk kä UNMISS tekä Jubɛ. Kɛ dɔkni ci luac ja̱a̱ŋ tɔ kiɛ kɛ yɛn lëëk ci luac ja̱a̱ŋ tɔ. Car na wi̱cdan Nuääri. Mɛn la ɣän la lär yɛ wä nɛnɛ Kuoth ɛn cak raan, Kuoth ɛn cak human being. Kuoth ɛn ŋäc thuɔ̱k. Cɛ ŋot kɛɛl kɛ kɔn kɔn Nuääri. Cɛ ŋot kɛɛl kɛ kɔn ci ta̱a̱dan cɛ cirkɛ rɛy la cual kɛ Nubäni. Nubäni tëë la kapkɛ ni ciɛth kä Sudan. Tëë la kapkɛ ni ciɛth ɛ kɛn ciɛth ɛ käm raar kä Sudan kɛ puɔl lëë ca kamkɛ. A Isaiah. Mëë cikɛ gaat Israel näk, mëë ci gaat Israel, mëë cikɛ rɔ̱diɛn bar dhɔr mi la cual kɛ Cairo. Cukɛ däk piny, cukɛ däk kä East Africa mɔ, wäkɛ kä Morocco, mëë ci tha̱a̱ŋkiɛn cop kä Sudan. Cu nɛy ti cual kɛ Nubäni, cu kɛn kɛ ben näk kɛn gaat Israel ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn ɛ ŋot Isaiah ɛ kiɛŋ. Ci ŋu tuɔɔk, Nubäni Sudan ca kɛ lam ɛ wut mi la cual kɛ Isaiah kɛnɛ Kuoth gaat Israel. Ɛ jɛn kɛ ji̱ päl kɛ kä mɔ kä Nubäni diaal. Kɛ ji̱ päl. A lo̱o̱ la kɛn jua kam ni cɛth kä Sudan kä ca kuääriɛn ca jɛ luäŋ. Tekɛ kuäär mi pen raal ni kɛn a yar pan ma kuäär. Kɔn ci Kuoth jiɛɛn kä kɔn kɔn Nuääri mɛn te tuɔɔk ɛ wä cia gaat ti cuɔp kɛ bärɔw. Yɛn ila cual kɛ lëëk kɛ dɔk. Cia kɛ näk rɛy kal kä UNMISS. Kɛ whatever the reason is, ɛ kuël nyal, ɛ whatever ɛŋu, I don't give a shit. All I care about is thar kä mëë naŋ yɛ rɛy kal ɛmɔ. A ɣöö ci kɔn yiëth kɛ kumɛ. Banɛ ku lar ca kɔn joc ɛ ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ kɔn joc kä UNMISS ni diaal. That's our message at that time. I̱ bi Riɛk Macar na lät kä nɛmɛ nɛ, that our message at that time. Ɛ jɛn ɛ ku kɔn Bul Col Gɛɛ la wä juɔc raar kɛ jɛ. Ɛŋu ci lɔ tuɔɔk rɛy kalɔ? Dɔkni. Lëëk, ɛŋu ci lɔ tuɔɔk rɛy kalɔ? Ɛŋa ci luac ja̱ŋ? Ɛŋa ci luac ja̱ŋ mɛ ba nɛ bärɔw ba kɛ nɛk ɔ gaat ti tiɛɛth, gaat ti future leader? Wut Nuäärä. Wut Nuäärä mɛn jɔɔcä ci tekɛ puɔl, mɛn jɔɔcä ci tekɛ lam. Kä your gene, kä your blood. Cɛ jɔɔcä puc ɛ ɣöö ci kɔn tekɛ lam. Banɛ destiny ciɛth kä South Sudan ce̱tkɛ Nubäni. Kɛ ɣöö UNMISS ɛmɔ ta̱a̱ pa̱ny cɛ culture run kɛɛliw, culture ɛ duŋ Nuäärä cɛ change. Cia wä tekɛ culture mi dɔ̱diɛn mi ŋäc yɛn ɛ. A cäŋ wä yɛn bi raar wä bia tekɛ culture mi ba ben nyɔŋni jɛ kɛ käm raar ɛ bec. Ɛ bi nal ɛ ben cäŋ ni riɛk kɛ yɛ ci rik ɛ nyar kuat ma kuɛ kɛ ni bi ŋa̱l kɛ tɔŋ liɛm. Ɛŋa ci luac ja̱ŋ ɔ dɔkni? Kɛ dɔkni ci luac ja̱ŋ tɔ lëëk. Kiɛ kɛ yɛ lëëk ci luac ja̱ŋ tɔ. Carɛ wi̱cdun. Kɛ juc yɛ juc kɔn ɛ Bul. A raan ɛ la car kɛ wäär. Kä lam ni liɛl ni muɔɔr bɔ lam ni a cär kɛ wäär a rɛy UNMISS ɛ ti thi̱n ɔ. Ɛŋu no̱o̱ŋ ji̱ mɔ kä UNMISS? You idiot. Mëë naŋ ji̱ kä UNMISS kä Bentiu, kä Jubɛ, kä Makal, Bor, elsewhere in Junub Sudan. Ɛŋu naŋ ji̱ wanɛ mɔ? A wa ji̱ tɔ̱ a ji̱ wut dɔ̱diɛn go̱lä, wa ji̱ mi̱eth a wut dɔ̱diɛn go̱lä, wi̱i̱ inɔ. Go̱r ji̱ mi cam mi kɛ tet. Ɛŋu naŋ ji̱ gua̱a̱mɔ? Tha̱a̱ŋkun ɛ tämɛ dee kɛ tekä Bentiu, dee kɛ na luäk kɛ nyɔc ɛ di̱i̱t ɛmɔ, dee kɛ tekä ka̱n ɛ ni kiɛn, but yɛn ɛ kä UNMISS. Lo̱k yɛn bɛ raar kä ci ɣɔw tekɛ mal. Kä Riɛk Macarɛ juɔc kɛ yɛ rɛy kal kɛ ciötdɛ jɛn te raarɛ. Kɛ run bäkɛl kiɛ run dhieec. as the current first vice president kä Republic of South Sudan. Thilɛ problem ɛ te pa̱ny mi̱thɛ kä wëë cuni kä puaakɛ kä wëë kä maktabdɛ. Kä jɛn ɛ lar ɛ cɛ ŋa̱dan i̱ ci kɔn i̱ duŋdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Buɔ̱m mëë kulɛ tɔ̱ kɔn ëë la ruac kɛ kɔn mëëdan i̱ banɛ ja̱a̱ŋ juɔc kɛ yɛ cɛ cu thil. Okay, raan mi ca ji̱ ku joc ɛ ca ji̱ joc ɛ ca ji̱ joc rɛy kal. La ciaŋ mi gua̱a̱ la jɛ wi̱i̱ a jiäk rɛc jɔ. But thilɛ ciaŋ mi gua̱a̱ mi wä nuɔ̱ɔ̱ri jɛ jiäk. No. Ni kä ruɛpɛ ji̱th kɛm ni tëë wal. Amɛ ti ci bɛ tuɔɔk di kɛ nyin Jinub Sudan. Ci wä nuɔ̱ɔ̱ri a cieŋ marata. Tɛ jɔɔc ti kɔn kɛ lam. Mɛn ci gɔw kɛ nyin kɔn ɛ ci Kuoth jiɛɛn kä kɔn kɛ jɛ ɛ ɣöö ti kɔn kɛ lam. Like I said, banɛ ce̱tkɛ nuupɛ ni tëë ca lam ɛ Isaiah kɛnɛ Kuoth gan Ithɛrɛl. Tin cia ji̱ päl ɛmɛ walɛ kä Sudan. Mɛ lɛt kɛnɛ ɣöö ba cɛth dɛ lam ni bi kɛn kɛ dieth raar rɛy toilet nikiɛn. Ba kɛ wä yäk kä kuc. Kɛnɛ ɣöö mi ci wä kui̱ri kɛ nuupɛ ɛ jɛ lacdu cäŋ ɛmɔ. Thilɛ ram lɔ̱ŋ kuɛɛriɛn tekɛ kuɛɛr wä mac mi bɛ raal ɛn tekɛ rɛ nyɛr kuan ma kuɛɛr. La ji̱ a buɔ̱ŋ ɛ nuupɛ la ɣöö ca ja̱ ŋa̱c kɛ ci kɔɔth kä ca ja̱ ŋa̱c kɛ ci tööl kä ca ja̱ ŋa̱c kɛ ci wak. Everything la jɛn a noise kä yuup. La ti kɛ noise piny. Ca ŋäc kueth kä ca ŋäc wak kä ca ŋäc tööl. Ci kɔn ɛ ji̱ päl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛn cɛ jɔɔc ci kɔn ɛ ji̱ päl ɛ la kɔn wa luc rɔ̱ɔ̱dan kärɔ̱. An kɔn tɛ̈r ëëdan ëë cä kɔn ɛ jiäk la yuath thilɛ. Ci kɔn rɔ kulɛ luɔc rɔɔd ta̱a̱ pa̱ny. Kɛ yɛ lom nyiëëkun tɔ̱ni kɛ yɛ lɛl ŋut tɔ̱ ɛ yɛn ɛ lom yɛn ŋɛ pi̱ri̱ gɛ̈t yɛn a kɛ ya̱a̱mɛ ni rɛy kal. Kä ko̱run mi cɛ ku di̱t ɛŋu ci lɛl wun ŋu bɛ raar kɛ ya̱a̱mɛ ni mɔ mi kɛ yɛn ji̱ ko̱o̱r. Cu yɛn wuni da̱ŋ bärɔw lëëk yɛn ɛ dɔk cu yɛn wuni bärɔw cu yɛn kɛ näk rɛy kal kä UNMISS. Ɛ duŋ lɛl yɛn kɛ la bä näk raar ro̱l bɛ tiɛɛk wän dɔ̱diɛn dee la bä ŋuaa. But näk yɛn kɛ kä UNMISS. UNMISS ɛn kua yɛ la wä käp kɛ tet kua yɛ la wä luäk kɛ tet ɛ UN kɛ ɣöö ca yɛ joc ɛ kumɛ Jinub Sudan. Dɔk lëëk nuääri ɛn cän yɛ bä bɛl. Bä bɛl yɛ kɔn diaal mɛ tɔ puɔ̱nydan ɔ. Mɛ thuk kɔn ɔ mɛ ci kɔn lam ɔ kɛ more than. Mɛ ci Riɛk Macar ɛ gua̱n pual ɔ. Kɛ ɣöö Riɛk Macar mëë ben rɛydan cɛ jɔɔc ɛ gua̱n pual. Cɛn ɛ lɛ ŋäc ɣöö dap jɛ thɔŋ ɔ. Kiɛ dap jɛ nikä kɛ ɣöö ram mi gua̱n pual mi thilɛ mi ci mi succeed kɛ nyin kɛ diaal. A tharkä mi ci succeed kɛ Riɛk Macar ɔ ɛ jɛn ci gɔw kɛ nyin kɔn diaal ɔ. Ro̱l Bunyni, ro̱l Kenya, ro̱l Uganda, ro̱l Sudan, ro̱l Morocco, ro̱l Libya, ro̱l Tunisia. And Jinub Sudan as well. Refugees camp as well. Thilɛ mi gɔaa mi la ɣän a liŋ kä nyin kɔn diaal. La ɣän a liŋ ni lac, la ɣän a liŋ ni lac. Kɛ tɔ̱ kɛ bɛr kä Gambɛlɛ. Ca rɔ̱diɛn mat kɛ tha̱a̱ŋ nuääri, ŋuath kɛ liɛl tha̱a̱ŋ nuääri. Ŋuath kɛ liɛl tha̱a̱ŋ nuääri. A ca gaat ti ŋuan ca kɛ näk a nuääri a la kɛn kɛ rɔ̱diɛn kä Gambɛlɛ. I̱ ɛŋu gak yɛn kɛ bɛr? Kä bɛr tɔ̱ na̱kɛ ni na kam ni duɔ̱p ni Ethiopia road, Ethiopia car vehicle. Näkɛ na rɛy thɔrbiɛli kɛ lo̱kdiɛn kɛ wun nuäärä. Mɛ ci gat nuäärä kulɛ wee nyɔkɔ jɔk ɛ luɔcɔ gaat kɔn ti kɔn tin ca kuany kä Nuäär zone. La kärɔɔdiɛn a jiɛc ba gaat tɔ̱tɔ̱ ba kɛ wä käm ni kä Matar, ba kɛ wä käm ni kä Tiɛɛr Gool, ba kɛ wä käm ni kä Nyin Nyaŋ, ba kɛ wä käm ni Pul Dɛɛŋ, ba kɛ wä käm ni kä Nyugɔl, ba kɛ wä käm ni kä mi la cual kɛ Yitäŋ, ba kɛ wä käm kä Makɔt, ba kɛ wä käm Kuäär Gäŋ. And elsewhere mi tekɛ Nuäär zone warada. Ba kä käp. Ɛŋu kaap kɛ kä mɔ? Mi ca wä thiec kɛ kuec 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 kɛ luɔtdɛ kä kɛ kän nɛy la cual kɛ bär nɔŋ kɔn problem tɔni. Ku kɔn la wä loc kɔn bi gaat kɔn ti canɛ kuany bikɛ kɔn cu näk ciɛ mëë ca Riɛk Macar jiök. A mal mɛ tetdä ti yɔt yɔt kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nɛ mal mɛ ŋäth. Ca nɛy ti 24,000 people ca kɛ genocide kä Jubɛ. A mal mɛ ŋäth ti ŋɔm ŋɔm kɛ yɛ mɔ Riɛk Macar. Ëë Jinubi. Mana lo̱c ni ɛn gua̱a̱th ɛ kɛ lɔth ɛ la gua̱a̱th wä kɔn thi̱n wä. Agar kä cɛ wä nyuur thar yiath kä mi la cɔal kɛ ŋa̱t di. Ɛ dup Maŋgalɛ cɛ wä nyuur thar yiath kɛ thi̱n mi ji̱ni. Nyuur ɛ thar yiath dhɛl ɛ cok kɛ ni wä Jubɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ liɛl pɛny kɛnɛ Nyakuä. Cukɛ Maŋgalɛ rɛn ɛ piny. Kɛn yɛ guic mɛ te puɔ̱nydan ɔ mɛ yɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɔ mɛ näk kɔn ɔ. Ca bi la lar ɣän bɛ rɔɔn bä lä ti ŋuudi bɛ dɛ jɛn ɣöö ca ruac ca bi päl a ci naar a luäk bɛ te ram liŋä bɛ te ram ci jɛ liŋ. Ca rɛ wuɔ̱thkun mëë joc yɛn bul raar kɛ jɛ cäŋɛ dan mëë joc kɔn bul ciöl gɛ̈r raar kɛ jɛ kä kɛm ni diaal. A ɣöö cɔl kɔn kɛ kɛ ja̱a̱ŋ i̱ ca rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ. A tämɛ mɛ ci la tuɔɔk ɛ lɛ lek kɛnɛ dɔŋ in lat rɔɔdɛ näk a ca wun ɛ bärɔw ti dee näk rɛy ko̱r mi ci liɛl pɛny. Kɛ jur nɔt wut nuäärä kä ruaadɛ. Kɛ yɛn gaat ti ŋäth. Tëëkɛ gua̱r nyal mi duŋ tin mi ci ruac kä Kiɛnyɛ. A wä ŋu ci dap nɛy nak baŋ inɛnɛ mɛ. Bar yɛn rɔ mëëdan ni kɛ ɣöö ca yɛ näk kɛ kumɛ ɛ tämɛ cia rɔ wä luɔc rɔɔdun. Aŋu ci nɛy ku thil luɔt ɛnɛnɛ kɔn man ni gan. Ruacdɛ bi lɔcdɛ jiɛth. Derɛ kulɛ pa̱k ci lɔcdɛ jiɛth ni nyamaar gurä. Kɛ ɣöö ji̱n nyam mi tɔt mɛn ɛn ɛ peth pan ɛ ji̱n nyam mi tɔt ji̱n nyam ɛ ruac kui̱ dee ji̱ dap. Dee ji̱ dap. Kɛ kɔn ɛ tämɛ ci dap nɛy näk baŋ ci dap yɛ wä nyɔk ɛ näk baŋ yɛn gaatkɔ. Lo̱k wut nuäärä ni mi duŋ tiit yala bɛ liɛl wut kɛ nuäärä ŋɔth. Ɛn di thil bɛ ŋɔth liɛl wut kɛ nɔmɔ. Ro̱l Gambɛl ɛn guici ni wal ni wal. Ni kɛ 1964. Thilɛ bar mi la thok jaja la lɛɛr kɛ ŋäcɛ jɛ wut nuäärä ɛ jɛn tekä kumɛ mɔ. Cuɛ ben ni kä Wupä Luaali, cuɛ ben ni kä Mak Cuɔl Jɔw Wi̱i̱ni, cuɛ ben ni kä wut la cɔl kɛ Nip Nip Dumni, cuɛ ben kä wut la thok wa pal, cuɛ inɔ inɔ. All the way to 1991 yɛ däk kɛ yɛ ta̱ŋ a ka̱n yɛn a dap. Thilɛ bar mi la liɛl a te dɛy dɛy la thilɛ bar mi la liɛl a tuny nɛnɛ. Thilɛ bar mi tekɛ Kuliɛl ci nɛy Kuliɛl yɛn ci nɛy a ka̱m raar tamam ci nɛy a ka̱m raar. Pay Kuliɛl pay rɔɔdɛ ben nyɔk kɛ mi ɛ tëë thaar dɛn la cual kɛ bär. Kɛ ruecdun yɛn gaat ɛ ti kɛ ruecdun. Yɛn gaat kɛ tɔ ti ɛ ruecdun do̱ŋ riɛk ɛ di̱t ɛmɛ da̱a̱ bɛny. Kɛ wä majority of you thilɛ kɛ experience kä kumɛ. Mɛn käp kɛnɛ kä ruaadɛ ɛ title kuäärä. Ɛn ɣöö government in structure la jaa la̱t kɛ di ɛŋu dee la̱t kä policy mɔ ni ɛ policy nyin government kä Ethiopia ci kɛn kɛ kuɛn. Ci kɔn nuɔ̱ri ci kɔn kuɛn kɛ in structure of government mi yi kuäär kan la go̱r ɣöö bi liɛl da̱ŋ ŋɔth. Ciɛ bɛ yɛ riɛk ma ca liɛl an ŋɔth a canɛ thuk ɔ. Derɛ wä lɛ pakä ti ci ga̱r tɔ̱ rɔ wä näk kärɔɔdiɛn kä riɛk ma caar cɛ rɔɔdɛ bi luɔc kɔn. Kɛ ɣöö ci do̱ran a bɛ lar nɛn a yöö thilɛ kɔn kuäär mi gɔaa mi jet kɛ riɛk ma caar kɛ ɣöö jɛn duŋ riɛk ma caar thuk kɔn today. Ɛ jɛn duŋ riɛk ma caar luc kɔn rɔɔdan kärɔ̱ kɛ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö cɛ kɔn nyuɔth hatred. Cɛ kɔn nyuɔth hatred. Cɛ kɔn nyuɔth mi la cɔal kɛ coward. Cɛ kɔn nyuɔth mi la cɔal kɛ greedy. Cɛ kɔn jakä, cɛ kɔn ŋiɛc kɛ mi la cɔal kɛ snitch. We all snitch. We all greedy. We all coward right now. Kɛn wun wärä mɛrä coward from 1991 a wä jɔk to 1700 to 1400. No. But ci wun wärä ben a greedy. Ci wun wärä ben a coward. Kɛ 1991 diɔ̱k Riɛk Macar tɛny dhil go̱n a mɛn mɛ cɛt kɛ walɛ. A jɛn kulɛ pel kɛ yɔmɔ. A jɛn kulɛ pel kɛ yɔmɔ yɛn gaat a la ɣöö lät yɛn a ti ca dee lat. Lät yɛn a ti ca dee lat. Thuk yɛ rɔɔdun kä UNMISS mi mi̱eth kɛ li̱el nyimanikun gölä a UN. Thuk yɛ rɔ̱ŋ wanɛ mɔ. Kä luk liɛlun bɛ raar wɛl mɛn ci tuɔɔk jɛ nɛ. Kumɛ Jinub Sudan cɛ piece off. Mɛn cɛ kua̱rkun mɛn cɛ kɛ yan cɛ gɔaa cɛ piece off. UNMISS ba liɛl ɛ gäk kɛɛliw kä Jinub Sudan. Ba gäk tɛ wal bi UN bɛ loc kä Uganda bɛ loc dhɔr bɛ la cɔal kɛ Kenya. Kamɛ kän Kenya ni lar wä bɛ kɛm ni kɛ diaal gäk ɛn ni kɛm te kä South Sudan ɛn ni UNMISS kä South Sudan ba gɛl nyiman ba jɛ gäk. Ba gua̱thkiɛn a tɔ̱ ba kɛ lɔ tɛth ala thiec ji̱ni. Ba kɛn UNMISS ni da̱rɛ wä tɔ̱ bi city thiec ji̱n bɛ lɔ te thi̱n bi pɛrɛl jiɛɛl bɛ te thi̱n inɔ bi wa inɔ ba kɛ lɔ la tɔ̱ yal tɔ̱ bi lɛl wun bɛ raar. Bia bä raar ni wä dɔt a bath cia rɛ bi thuk a wä ɛ rɛy kal ɛmɔ. Kɛ ɣöö ram mi naan ɛ naŋ yɛ rɛy kal jɛn te raarɛ mɛn ku liɛl wä lo̱t te rɛy kal kɛ yɛ ŋu. Ɛŋu bia lɛl ɔ? Mac math thiec dee walɛ kä kɔn diaal kɔn nueerɛ ci ma dɔk kɛ nɛy la cual kɛ lëëk tin ci rɔɔdiɛn näk kɛ näk ɛn jiääk ɛn naan rɛy kal kä UNMISS kä Jubɛ. Kɔn nueeri tɔ kɔn kɛ lam. Tɔ kɔn kɛ lam a raan ɛ accept today. Tɔ kɔn kɛ lam. Kä lam ɛmɔ. Lam ɛmɔ bɛ bi kac thi̱n kɛ wur ya Riɛk Macar ɛmɔ. Thilɛ gua̱n ni kɔ lam, thilɛ gua̱n dɔɔk ni kɔ lam, thilɛ gua̱n dɔɔk ni kɔ lam. Ni mi garkɛ ɣä. Ka̱n mi pɛn a raal mi ce̱tkɛ nɛmɛ ka̱n ɛmɛ nɛrɛ tɛkädä. In my life of 55 years. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Mɛ ci wun nueerä cɛ thil luɔt di nɛn ɛmɛ. Ci wun nueerä kuäär mi jiääk mi ruaacɛ cä jɛ ŋic. Ci wun nueerä mi jiääk mi cɛ nɛn cä jɛ gak. I̱ wa la gui̱i̱r mɛn according to Math jɛ la liɛŋ mɛn a la gui̱i̱r mɛn. Gulɛ thil ciek mi gul guiɛr kɛ ɣöö kɛ kän mɛn kä päckiɛn kulɛ wiɛɛti kɛ ɣöö li̱w gaatkiɛn. Mɛn la gulɛ gui̱i̱r kɛ mɛn a ɣöö lo̱k kɛn mi jiɛk ba kulɛ gui̱i̱r ba ŋa̱r ro̱ŋ lɔc nath bi wun ɛ wä ko̱r cu lo̱k. Kɛ ciek tëëkɛ mercy jɛn ɛ kulɛ wiɛɛk ɛ gat ɛ thiaŋ. Gat ɛ ruac kä ki̱ny ɛmɛ. Mɛn la rɔɔda cɔɔl kä TikTok dɛ naath TikToker. Cäŋ ni mëë kät yɛn mär kɛ nɛn a luackɛ cɛ wiɛɛk kɛ rɛydɛ. Kɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ tëë cɛ lat thiaŋ nyam i̱ gɔaa. Kɛ riet ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Thank you very much, my dear. Ram tëë kɛ lua̱ŋ kɛ thokdɛ kɛ mi bɛ lua̱ŋ kɛ lätni. Lanɛ jɛ kɛ ɣöö Nuäär ti̱ti̱ mi wä kɔn diaal wä shut up. Kɛ jɛ social media ci Kuoth ɛ ka̱m kɔnɛ mi wä kɔn diaal wä shut up ɛ thilɛ mi laar kɔnɛ. Ca jɛ yap dan. Bakɔ deth ni ciɛth kä South Sudan bi nɛ deth ni ciɛth. Ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Ja̱ŋ, ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Kɔjɔk, ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Tɛt, ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Bar, ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Kɛlɛnji, ba ji̱ wi̱i̱ a naŋ kɛ Dhuak. Bɛ lot toilet ni mɛ ya jɛl ni muɔr ya ti̱t ya bɛ ya useless. Wä Nuɛrä ba lɛl ni man kuɛth inɔ if we are not think otherwise. Mi canɛ bi think otherwise. Bi bil la car ce̱tkɛ bi riɛk kuɛth. Bi bil la car ciɛ mɛ ca car already. Wuni bärɔw ti tiɛth ti kä run kiɛ cop kä 30. Cu yɛn kɛ thua̱t piny kä UNMISS. A duŋ lɛl yɛn yiëëth ni yɛn kɛ ja̱a̱ŋ rɛy kal derɛ la gɔaa dee wee kɛ i̱ kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛɛri ci mëlɛ nɛ yiëëth kä Kenya. Kɔn wä rɔɔda kɔn Junubin. Mëë nɛy kä Kenya kɛ 90s, kɛ early 90s. Te ja̱a̱ŋ a thɔŋ ɛmɔ te kɔn thi̱n kɔn Nuɛɛri wi̱ni mi te bär thi̱n te jiök kä Jubɛ thi̱n. Mi cɛ tuɔɔk ɛ walɛ bakɔ liɛl ɛmɔ kɛ bär. Bär la nɛy ka joc ɛ bakɔ liɛl ɛn wä bɛrɛ. I̱ yɔm mi ca wee thiec kɛ mɛn tɛ̈r kɛ thilɛ thar ɛ yaŋ mi tɔl mi ninɛ. I̱ yɔm mi cɛ lɛ pak ala ɣöö ci nɛ yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ, ci nɛ yiëëth kɛ jiök kä Jubɛ, kä ci nɛ yiëëth kɛ bär. Bakɔ liɛl a nyuɔ̱th mi cärk aa lac kɛ nyadiɛn yɛn yɔ̱a̱r nyɛ wäär ba jal pay dhol wä Nuäärä. Mɛn cɛ ku depress kɛ kui̱ nyuanidɛ kɛ dɔ̱ɔ̱rɛ. Bakɔ rɔ nyuɔ̱th mi pɛn a raal ala to̱ŋ kɛmɛ ni la ni ɛ dämi ɣä dua̱a̱c ɛn bi liɛl pɛny kɛ thaat diɔ̱k. Ɣän lat rɛk mi la jal kɛ social services. Ba ŋä kulɛ wä go̱r kɛ radio. A ci bä ram mi thäp bä rɔɔn a naath ɛ naŋ rɛy kali. Bi duŋ da̱c yiɛn bä wä kɛɛr bä wä kä polis. Ba wä cɔn a polis keny jälɛ kɛ baseball. La kɛnɛ liɛŋni yɛ wa̱a̱ bä rɔɔn a ben ni kɛ dec a tämɛ. Ai, ai. La nɛ ji̱ŋni ka lɔ lɛl kɛ la lɔ duec ni dɔmɛ no̱o̱th duec kɛ ni dɔmɛ no̱o̱th bi na ku ben ga̱a̱c mɛ polis. Kä mɛn ɛ wa nyieny na. Ɛ ci na nyieny in guic ni kɛmɛ ni tekɛ piny. Ɛ kä mɛ thɛm nɛn ɛmɔ wa dual ni kɛn kɛ mother sucker. Wun wärä ɛ jɛn mi cɛ yieth kɛ kuɛ jɔk kä cɛ yieth kɛ jaŋ kä cɛ yieth kɛ bar ɛ lɛl ɛŋɔ bɛ. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä yɛmɔ. Cɛ pak yal ɛ nyieny kɛ bul tëë yɛn kɛ jaŋ. Cɛ pak thara mi nyieny kɛ yɛ rɛy ŋa̱t kä. Now you are killing your damn self. Dhɔr mi la cɔal kɛ UNMISS Juba, South Sudan for no reason. Dɔ̱ŋ kɛ kɛn nyiekun ti ga̱ny ga̱a̱ny ti ca yɛ moc kɛ riɛk ti cɔl liɛl, cɔl liɛl liɛn diɛ i̱ dhɔɔl. A wee cɔal kɛ yɛ dhɔl cɛ jɛn käny kɛ liɛl lu raar. Ɛ? Tëëkɛ ɣëë tin yɛ dho̱l a bä dee liɛl yɛ man cɔl i̱ dho̱l. Kɛn nyit käŋ rɔ̱diɛn moc kɛ riɛk cɔl kɛn yɛ dhɔɔl a cikɛ poc. Ɛŋu jakɛ rɔ kɛ ja luɔm kɛ dho̱l ɛmɛ ŋäc yɛ thilɛ responsibility. Ɛ liɛl tok ɛmɔ. Cia dhɔl moc kɛ purtha ɛ cikɛ lac wi̱c ɛmɛ ni America ɛmɛ Australia, Canada kɛnɛ Europe all the way kä East African country ti kɔn thi̱n including South Sudan. Cɔl kɔn kɛ dhɔl. Cɔl kɔn kɛ dhɔl ɛ cikɛ poc. Ɛ? Tëëkɛ 32 kɛnɛ 42 mi dee cɔl i̱ dho̱l. Tëëkɛ dho̱l dhɔal mi ci dak bɛ gaat da̱ŋ bärɔw mi dee cɔl i̱ dho̱l ɛ ci liɛl man puc. Cia ram wek kɛ riɛk. Ɛ jɛn ku kɛn yɛ la luɔm kɛ luɔm deet kɛnɛ luɔm bo̱o̱ni. Kɛ luɔm rɔɔmni kɛ luɔm jiöni. Wëë luɔm kui̱ yiëër wëë luɔm jɔkiɛɛr wëë luɔm dee woc wëë luɔm rɛy liɛtdä wëë luɔm ni gɛ ɛnɔ gua̱a̱th luɔm kɛ yɛ kɛ tak. Kɛ ɣöö cɔl liɛlun kɛ dhɔɔl. Cɔl yɛn wuni te di̱t ti dhɔɔl. Dho̱l dhɔaal ɛ 15 years old ɛ bä piny. Mëë ga̱rkä kɛ 1986 I was 15 years old. Ni ɛ mëë ci ga̱r pɛn däär liɛl nyimaar ca thuɔ̱k. Ɛ ɣän mɛn up to the today date. Anything mi latdä cä bi latdä kɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kuɛ. Ka̱n ŋa̱cni jɛ i̱ la jɛ a lat kɛnɛ. Bä yi̱k learn through the people that came before me. Especially my brother, my two big brother, my dad, bä learn through them. Kä ɣän bä ca ŋä turuɛn wä ruɛt ɛ yɛ dho̱l dhɔal ca turuɛn la dɛy ɛ yien ɛ la det ɛ yien ɛ la ŋu ɛ lɛɛl ɛ puɔc ɛ wär te diaal tɔ la kɔn la̱t ɛ ŋäc ɛ kän kɔn ya wuni. Alo la wiak ga̱rkɛ ni wut iyɔ. Dee ram mi teri nɛmɛ ɛ ɣöö cɔl yɛn dhɔl ni dhɔl nyiti ciɛ jɛ nuŋ kɛ riɛk ɔ. Köömɛ näk naar kɛ jɛ mɔ rɛy kal kä yien ɛ meth rɛy pɛny. Mɛ näk naar kɛ jɛ. Ciɛ nyam mi ca mun nyi malum. Cäŋ ni mɔ ka̱n ɛ la̱r ɛmɔ a gɔaa i̱ mɛn tɛ̈r kɛ dɔk kɛn ɛ la cɔal kɛ lëëk i̱ nɛmɛ duŋ nyaal. Kɛ ɣöö jɛn näk wun nuäärä. Kɛ ɣöö nɛy ti ji̱ duɔth ala ɣöö yiëëth ɛ tämɛ kɛ ciöt nyaal. Kɛ nuääri. Kɛ nuääri thuk tecnikiɛn diaal kɛ nuääri. Kɛ ɣöö ŋot nyal ala mi la cɔal kɛ di, ɛ mi la cɔal kɛ financial institution. Ŋot ɛ kä kɛ ɛ jɛn ku li̱el nyiman ni kɔn la ko̱t ɛ wä kɔn nyal go̱r wä kɔn kɛ go̱r wä kɔn go̱r kɛ gua̱a̱r ti tiɛni a thɔŋ ɛmɔ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ci kɔn gua̱a̱r ti tiɛni liɛl yɛn dee kuɛn ɛ gua̱a̱mɛ ɛ lac riɛm. Banɛ kulɛ wä yiɛn ba kɔn wä ka̱m tiɛth ti dap wä 2007, 2006, 2009. I̱ wä kɔn kɛ kuɛn ɛ prec young man, young lady nhɔkɔ jɛ kuɛn kɛ jɛ bä. Kɛ wä ci kuɛn ɛ jiök i̱ nyaatdɛ cakɔ li̱w mɛ ŋuɛ yakɔ li̱w. Pen kɛ kä gɔ̱a̱r ciɛ jɛn dɔ̱ran. Aa mɛn ci gɔw kä nyin gɔw bä kä Western world ɛŋu kä kɛn the same shit over there cieŋ. Nuääri. I will never shut up. I will never stop talking about the stupid thing that we do. Because if I shut up, this society will not be named nothing. Society mi cɔal kɛ Nuäär. I will do my part. I will do my best to advise, to encourage, to do whatever it is. Kä bäkɛ lat kä tin jiäk yɛ kɔn lät kɔn kɛ rɔɔdan. I will tell. Bi mɛn liɛŋ liɛŋ, bi mɛn ci liɛl ji̱ man liɛŋ bɛ tey. Ko̱ran kɛ kumɛ Jinub Sudan derɛ kɔn muec kɛ lesson. Mi dee kɔn car twice. Dee kɔn tekɛ second thought before you took action against your brother. Ko̱ran kɛ kumɛ Jinub Sudan dee kɔn tekɛ second thought ɣöl bunyni. Ɛ bi kuäär Nuäärä mi ca kuany kɛ dee wi̱i̱ luc rɔɔdɛ ciɛ mani gɛr ɣöö bɛ guic ni ɛ ram ɛmɔ mɛ la tribe kɛ ɣöö tribe tin nyiɛɛr kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mɛ la yɛn ɛ wee ikɛ ja̱a̱ŋ ɔ, ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn nyier. Ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔn nyier. Ja̱a̱ŋ kɛ our brother. Ram la ja̱ lar ram ɛ nhiam ɛ nyier na i̱ ɛ ja̱ŋ no. Ɛ ji̱ rɔɔk ji̱n gat ɛmɔ. Ja̱a̱ŋ la kɛn a lo̱k ni mi jiääk. La kɛn a lo̱k ni mi jiääk a ɣöö ku kɔn kɛ Riɛk Macar mi ci kɛn a identify a ɣöö ɛ somebody mi nothing. A jɛn cu kɛn cu wä gar kuan a lɛl yɛn ŋɔth kɛ Nuääri kɛ kuääriɛn kɛɛl kɛ ɣöö ci kɔn kɛ bi lɔ̱ŋ. A jɛn kulɛ duɔth kɛ Nuääri ti ŋuan kä kumɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci kɔn Riɛk Macar identify kɔn is stupid, including me. Kɛ ɣöö stupidity ca identify ni kärɔɔdä ɣän ci Brown Bol. A ɣöö kä Riɛk Macar ŋic kɛ 30 consecutive years in my life. Cä Nuääri diaal ben kuɔk thi̱n, cä ŋäc ci na yiëth kɛ kumɛ Jinub kuɔk ɛ na thi̱n, lo̱k ni ram ci thiac, lo̱k ni ram ci Riɛk Macar kuɛth, ɛ kɛ päl mɛ luɔ̱m ɛn. Ɛ jɛn ɣän dɔɔr a nhiam rɛydun. Ɛ kɛ päl mɛ luɔ̱m mɛn kä. Ɛ yɛ ciek kɛl kä mɛn kä diaal dee ciek rɔ ni ɛ gaat wäl rɛw, dee ciek rɔ ni ɛ gaat wäl diɔ̱k. Ɛ yɛn. But cä luɔ̱m bä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ mëë ti kɔn ko̱o̱r. Kɛ ɣöö mɛ ci duŋ Riɛk Macar wëë kɛm wi̱i̱dɛ mɔ la wä rɛn kɛ live. Mɛ cɛ tɛr ram mi ciɛ la raar Riɛk Macar ɛ bɛ ciek ɛ bɛ wä kɛ live. Aŋa ka̱n kuɛth ɛmɛ ciek. Aŋa ka̱n kuɛth ɛmɛ ciek. Lakin cikɛ lɔk kɛ kuɛth ala ja pɛl ɛmɛ la. Mɛ yɛ ciek kuɛth ɛ ro̱l la ja pɛl ɛmɛ la ala ɣöö timɛ ni jɛ a ciek. Dɔɔran kɔn Nuääri cä ŋa̱c kärɔɔdä kɛ ɣöö cu kɔn wut mi duar, cu kɔn wut mi nyuan, cu kɔn wut mi dar, cu kɔn wut mi thia̱t. Cu kɔn ɛ kuɔk rɔɔdan kɛ laziness dan. Kɛ ɣöö this is our laziness. Canɛ Riɛk Macar cu kä power a yɛ bɛ ŋa̱k diaal nööŋ ɣä. Mɛ kä Riɛk Macar ben cia puri. Mɛ kä Riɛk Macar ben ci ko̱ri kua tɛɛri ci lɛ yɛ kɛ kak ci ɣɔk ɛ go̱o̱ri. Cu kɔn ti diaal cu ben kap Riɛk Macar ci nɛ diaal cu jiɛɛr ɛ cieŋ. Kä Riɛk Macar bɛ kɛ mission kä wä bɛ society duŋ Nuäärä bɛ jɛ ben destroy. But we did not identify it. Nɛ tëë kɔn tëë kucɛ la identify la kɛ ben jiɔk kɛ bia lac lɛ. Bia lac lɛ. Bia lac lɛ. Ba ji̱ cu ba gaat guur kɛnɛ gaat muɔɔr ji̱n gat in ci Riɛk Macar ŋic. Ba kɛ wä cuɔm jiɛ lɔ wä ba ji̱ näk ɛ kɛn. Ba ji̱ näk ɛ gaat muɔɔr. Ci nɛ ti kulɛ li̱w rɛy lɔɔkä. Ci nɛ ti kulɛ li̱w rɛy po̱o̱. Ci nɛ ti kulɛ li̱w ro̱l Bentiu kɛ ciöt Riɛk Macar. Ci nɛ ti kulɛ li̱w ro̱l Jikäny especially kɔn Jikäny kɛ Lɔw. Ci kɔn gat man ni kɔn ci kɔn kɛ näk kɛ ciöt Riɛk Macar. Ci kɔn kɛ näk. Kulɛ Riek Machar kɛ wi̱i̱ a ji̱ gar ɛn bɛ rɔn Bol Mel ji̱ ruac jiɛn ɛn kumɛ nan ɛ yar ɛ jaŋ ɛ gul wä bɛ yar gar kuɛth gar luee gar mɔɔrun gar mɔɔrun ŋuc ya nyuth ni nyal puɔ̱mɛ. Yala. Lɛ guur ji̱ a ciöl duɔl la ya jiök ɛ gatdä. Mi ci wä te kɔn Riek Machar ɛmɛ bä liɛl lo̱ŋ ɛ bɛ wä la ciɛ bɛ nyɔk bɛ ji̱ cuec dhɔl la ji̱ a cuec kɛ dhɔl a gua̱ndi̱t. Amuɔɔr. Bia del yɛn kä. Riŋ yɛn kä Thɔɔc, riŋ yɛn kä Larɛ, riŋ yɛn kä Wuriaŋ, riŋ yɛn kä Yɔm, riŋ yɛn kä Thorow, riŋ yɛn kä Lony Dee Yuël, riŋ yɛn kä Kuacar, riŋ yɛn kä Nyandit, riŋ yɛn kä mɛ la cual kɛ Tuɔrɛ, riŋ yɛn kä mɛ la cual kɛ Kuɔnyarɛk, riŋ. Wuɔrän cɛ liɛl pɛny. A jɛn ëë kualɛ wä juɔ̱ɔ̱c ni dho̱l Gaaguaŋ ëë dan kä Thorow bi ciö liɛl nyiman wä to̱o̱l ni kä Makɛr Gaaguaŋ. Kɛ ɣöö cɛ nak wä jiök i̱ gat Riek Machar ciɛ ram mi com. Cua ni̱n ni jɛ kä rɛy thac cua la̱th ni kɛn ni kɛn amɛ rɛy thac lëë puɔ̱n i̱ ɣöö bɛ baak. Lac kä Nyadiɛŋ nyin yäär nyɛ wuɔr ba jal pay dhuɔ̱k lac jɛ lac lac jɛ lac. Gat maar cua dho̱l yio̱th kä bakä kɛ thaak ŋuan cu na te thi̱n. Cu na te thi̱n wuɔrän jɛ liɛl pɛny ku ca bi luɔm luɔm ca bi luɔm luɔm ya jiök ji̱n ɛ. Ba ji̱ näk yɔɔk run nuɔ̱ŋ ɛ ŋa̱ni ɛ ciɛ manidan cɔŋ wä lɛl ɛ ruac Riek Machar ɛ lat i̱ ŋɔm ŋɔm thiaŋä. Cu Riek Machar cɛ tëë nɛy rɛy ɛ jak i̱ ɣöö gat ɛmɔ ŋuath ɛ liɛl ɛ däk ɛ kumɛdan. Cu gua̱n gatdä kɛnɛ gat kɛnɛ gua̱n len gatkä kɛ gaat cukɛ lar ɣöö ŋuath ɛ liɛl ɛ yɔɔk run nuɔ̱ŋ. Riek Machar ɛmɛ ram lo̱k jɛ ca. Ci nɛy bi ruac kɛ yɛ ɛ di̱t ɛnɔ. Cua dho̱l yio̱th ɣä. Wuɔrän cɛ liɛl pɛny. Wuɔrän cɛ liɛl pɛny. Cukɛ buɔ̱m bal ben rani piny. Yukɛ mi la yual ɣä ŋa̱r wecun thɔl la tɔrɔ gɔl. Yukɛ kɛnɛ ben rani piny. Yukɛ ben ɣä mi la cual i̱ nyuɔ̱ŋ cäär. Yukɛ nyuɔ̱ŋ cäär. Yukɛ tɔ̱ thi̱n. Leth nikɛ ɛŋɛ bɛl ya nyuɛy. Ɛŋɛ kɔaŋ ya math ɛŋɛ pi̱w ya math. A wa̱a̱ ram ɔ cɛ Riek Machar lo̱k. Cu ciötdɛ wä to̱o̱l lo̱k ɛ Makɛr Gaaguaŋ. Mɛn ca na leny kɛ wuɔr. Kɛ ɣöö ca na nɔan na yikɛ lɔ duɔth ni kä mɛ la cual kɛ nyɔ̱ŋ cäär kä cop ɛ Makɛr. Lac kɛ wuɔr ɛn cɛ liɛl pɛny. Derɛ kulɛ pakä ti ci society dan cɛ kulɛ a miserable society. Kä we kill our children, we kill our people for somebody. Mi ca dap dhɔrun. Ɛ Nuääri jɛn thok duëë mi la cual kä dɔk kä Bentiu. Ɛ kuääri jɛn. Cɛ bee kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ banɛ gaat kɔn tin canɛ kulɛ dap i̱ banɛ kɛ bi näk. Ciɛ mɛ canɛ duɔth näk kɔn rɔm. Ciɛ jɛ nɛ kulɛ yiëth kɛ gaat jakä rɔ̱diɛn. Ciɛ jɛ nɛ ku gat ala cual i̱ ɣɔk dɔɔr kuɛ kɔl ɛ thuk kɔn gaat jiäk näk ɛna. Kɛ cuɛ Riek Machar. Palɛ kui̱diɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ dɔ̱pä. I don't know. Gua̱a̱th ɣɔk dɔɔr thi̱n. I have no idea. Tëëkɛ kɛn go̱o̱r bä la riɛk kɛ thok nath. Kɛ thok nath na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ mac ma thiec da̱ŋ walɛ. Dɔk, I mean, dɔk yɛn ɛ löök. Mëë juuc kɔn ŋa̱t, mëë juuc kɔn nɛy la cɔal kɛ bul mëë dan. Ɣän juuc kɔn kɛ ɣöö cikɛ thiay. Bia la̱r ɣän ram ɛ ci lɔ thiay kä yɛ mɔ. A ci wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn kä kuec a bä dɔ̱ŋ thil ram dee la thiay bä. Kɛ ɣöö ci kɔn diaal ɛ Junubin. Ni ɛmɔ ku liɛl wun ŋot ɔ rɛy kal kä Riɛk Macar ɛ nak ɛ nak ɛ ciötdɛ. Riɛk Macar ɛ nak ɛ nak ɛ ciötdɛ. Jɛn te raarɛ. Aŋa ci luac da̱ŋ rɛydun ɛ yɛn dɔk kä nɛy la cual kɛ lɛɛk. Ɛ bi Nuäär diaal rɔ kulɛ mat ɛ bi na kulɛ yiëth. Kɛ kɛn yɛn da̱ŋ rɔ, kɛ kɛn yɛn thuk cieŋ da̱ŋ rɔ ti näk rɔ cia wun ɛ bärɔw cia kɛ näk rɛy kal. Kä dee kɔn lar kɛ kɔn na kɔn Nuääri. No, we are not a human being. Kɛ kɔn liel kuɛli. Kɛ kɔn liel kuɛli. Kɛ kɔn liel ɣööŋni. Ɛ? Kɛ kɔn bi dhiacni. Ɛ? Kɛ kɔn bi liakni. Ɛ? Kɛ kɔn bi la cual kɛ lɛlɛ gɔɔk liɛr ɛŋ ɛnan tɔ dɔɔr. Ɛ yɛn. Kɛ ɣöö ɛ lo̱kdä kɛ gɔɔk mi liɛr ɛŋ ni human mi tekɛ human lo̱k jɛ. Nhɔakä ni gɔɔk liɛr ɛŋ ɛ te ni rɛy ruɔk. Aa, ciɛ. Ga gɔɔk ɛmɔ mɛ dee la human ɔ mɛ bi liɛl ɛ lɛ ben rɛŋ rɛy dak kɔn Nuäär. Aa, ɛ gɔɔk mi lo̱k jɛ. Kɛ kɔn gɔakni ti liɛl rɛɛni, ti liɛl pɛri. Ɛ? Di yɛn wee bia Yecu Kritho ran a bia jɛ bɛl Kuoth yɛn ŋuc jɛn ɛ luäk. Kuoth ɛ luäk ɛn diɛn derɛ ka̱m yɛ go̱l ɛmɔ. Kä cɛ yɛ ka̱m tëk, cɛ yɛ ka̱m car, cɛ yɛ ka̱m everything. Cɛ yɛ ka̱m ɣöö ŋäc yɛn ŋɔak bia mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa bi yɛn a ŋa̱c. Our failure to identify the right thing, and then we are stupid. Ci Kuoth yiɛn kä kɔn. Any human being mi ci fail kɛ ɣöö bɛ mi gɔaa lät kärɔɔdɛ la lɛl ɛ mi jiääk ci Kuoth yiɛn kä ji̱. Ci lɔ duɔth ni yiey ti jiäk kä ji̱. Alɔ, ama lɔ ŋot kɛ yiëë ɣöö ci lɔ duɔth ni yiey ti jiäk kä ji̱ ti ci Kuoth kɛ lam. Bi cu lɔ ba i̱ lɔ cɔl i̱ puɔ̱ny cɛn ɛ wa. Ama mi lili moliw. Kuoth te jiɛn kä kɔn. Kuoth la tëë kun nath when people are doing good to each other. But if they do not do good to each other, ci kɛn mi gɔaa ci kɛn ɛ car. Car kɛn ɛ mi tith ɛ cuɔt ci ri kɛ nyal pua̱t ma kuëë kɛn ɛ mi ŋäl kä tɔŋ yul jɛm. Oh yes. Bia pal i̱ Yecu Kritho cakɛ ben cakɛ cuɔ̱ŋ nhiamdu kä he will never help you a dime. Ciɛ mɛ ca na luäk kɛ kä Gambɛlɛ. Kä pathɔr ti math a thak ni diaal kɔn ni jɛ piny thiäŋ cäŋ a cäŋ kɛl kɛn kɛn ɛmɛ lar gua̱a̱r diɛ riɛk Gambɛl ɛmɛ ŋuc nɛ ku tëë riɛk ɛn ɛmɛ. Ana wä pal kɛ union duŋ Gambɛl la jiɛn ni kɛ ruɔk a pal kɛ union ni wä mac wut. Kua̱rɛ kɛn cɛ kä Gambɛl kua̱r la päl wä kɛ pal kɛ union ni kɛ Akoda. Wä kɛ pal kɛ union ni kɛ Nathɛr rɛk kɛn kukɛ lɛ jiɛth thi̱n ɛ lɛ kɛn ben ɛ mɛt thi̱n mɛ lɛ kɛn ben ɛ mi̱th thi̱n mɛ lɛ kɛn ben ɛ lac thi̱n mɛ lɛ kɛn ben ɛ tɔc thi̱n mɛ jäl kɛ thɔr biɛlikä. Cikɛ riɛkdɛ ci kɛn ɛ luäŋ ɛ mi thɔɔl kɛnɛ. Wa pal mi dɔ̱diɛn mi ŋäc kɛnɛ ni kɛ mac wut. Mi dɔ̱diɛn mi ŋäc kɛnɛ ni kɛ Pay Lual Thuan. Mi dɔ̱diɛn mi ŋäc kɛnɛ ni kɛ Akobo. Lo̱k kɛn wä bikɛ pal kä Gambɛl mɛ te riɛk. Ka̱n ɛmɛ liɛŋ bak wunɛ bi na tekɛ union kä Gambɛl. Kä yɛ teŋ kɛ ɣöö bär kɛn ɛ Nuääri cikɛ liɛl liɛl ŋɔth. Ba Kuoth thiec kɛ ɣöö ba ci ŋa mi lar kɛ yɛ yɛn math thak in diaal ɔn. Ɔ dee Kuoth wul te rɛy dundi. Däk ni pal piny wä yɛn dhoom ni nyier wä yɛn kual wä yɛn duec ni na wä yɛn lɛl yɛ dhɛr thiɛŋ wä yɛn yɔ̱ŋ ɔ kɔaŋ. Put tɔr giɛɛr kɔn ŋuɛ̈tni diaal in del del kɔn rɛy luaak Kuɔth. Ɛŋu lɛl kɛ rɛy luaak Kuɔth ɔ? Kä da̱k kɛ wec. Dee Kuoth yɛ kulɛ moc kɛ blessed. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ malaria. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ typhoid. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ kala-azar. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ mɛ la cɔal kɛ yellow fever. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ meningitis. Bɛ liɛl wun ŋɔth kɛ any kind of sickness. Kɛ ɣöö you are stupid. Kɛ ɣöö we are stupid. Luc kɔn rɔ ciɛ mani kɔn nɛy ti kuäär ti ruec kä kumɛ duŋ Gambɛl luɔc kɛ rɔ ciɛ manikiɛn i̱ ɛŋu gak yɛn kɛ bär kä bär tɔ̱ cɛ liɛl yɛn kɛny. They are murdering us. But when we try to respond what they did to us, and then the leadership in Gambela will fed up and say, "No, you cannot do that. Anyone who do such thing like this, I will fuck you up." Of course, they fuck us up. A jɛn kulɛ thuk ɛ kɔn ɔ. A jɛn wa näk ciɛ manɛ kɔn kɛ ma kɔn ɔ. A bi kɔn thil raan. Kä tɔ kɔn kɛ kuäär mɛ gatdan. Mi la deputy governor. Cua dee Ethiopia mi very powerful mi ci dee mi yiëëth kɛ ɣa̱likɛ. Cua jɛ wä dɔr a governor. Dhol mi la cual kɛ wä julɛ wä muɔt. Kä wä wa genocide lɛt kä Nuäärä kä Makɔt. Kä mi go̱o̱r a thuɔ̱k ɛŋu kɛn ɛ jɛn ɛŋu kɛn liɛl ni man genocide ku lat ni kä Gambɛla. No, cɛ rɛl kä Gambɛla kɛ ŋäc jɛ Gambɛla waŋ kumɛ a wa lat kɛ kɔndɔr ɛ dec ni Ethiopia kä kuakä ca kuäär ca jɛ gup. Ŋɔth liɛl yɛn cuɛ kɛ näk ma ɣɔk, cuɛ kɛ näk ma jiök, cuɛ kɛ näk ma ni gaat, cuɛ kɛ näk ma di̱t, cuɛ kɛ näk ma män dɔŋ, cuɛ kɛ näk. Violence ɛn ci liɛl piny. Wut Nuäärä mɔn ben ni jɛn a liɛk. La kumɛ da diaal yarkɛ. Banɛ wä ya liɛl yɛn ŋɔth. Hai, hai. Lät kɔn mi ci kɔn a liɛŋ. Thilɛ Kuoth mi dee, Kuoth thilɛ mi dee a bi go̱r wä kɔn. Mi luni wä pak ci kɔn a rial kä gua. Banɛ te lac yɛn inɔnɔ. Inɔ ɛn tiɛl. Ci ma tëëdi, ma tëëdi. Tëëdi kɛ kɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn go̱o̱r wä lathɛ jɛ nhiamdan kɔn pɛɛrɛ ni diaal. Rol Western world ɛ tɔ kɔn thi̱n, please. My sister, my brother. Cu jɛ mi stop ɛ ɣöö dɛn ɛ bɛ pak ci gatdu ci jɛ discipline. Ci jɛ encourage. Kɛ tin dee gɔw kɛ jɛ. But mi wee wä cop kä level mi wä gatdu jɛ wä guic ɛ la ɣöö i̱ ci wä too far. Ji̱n man gatdä, ji̱n gua̱n gatdä. Ala ɣöö guic ɛ jɛ i̱ cia mi jiɛ pal. Ala dia nyieenyɛ kɛ yɛ. Let him go and learn harder. A wee bɛ wä learn in the hard way. But ka mi ŋot ɛ kä your roof. Mi ŋot ɛ kä your roof. Jiök ni ɛ gatdä lar ɛma lɛl kɛnɛ a kɔn ci yec thɔk. But tha̱a̱ŋ ganɛ ta̱a̱ pa̱ny, they trying to kill their parent. Kä wee jiök kɛ kɛ ta̱yɛ nɛ. Kɛ wee cikɛ wä kɔaŋ, cikɛ wä tapä. Mi ciɛ ku understand kiɛ ciɛ ku guic ɛ wee there are some suspicious kä gatdu. Well, stop saying anything to him. A ku jiɛn ciëndu. But ci kɔn a bi ka̱p cuŋ wä banɛ gat kɔn discipline, banɛ kɛ encourage. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ lath ɛ nhiam nɛnɛ diaal ni kɔn. Mi ci ba ŋäc rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r wee tuarɛ. Mi cɛ wee tuarɛ. Aŋu la yɛn a wi̱i̱ a lɛl nhiam ɔ kä wä yɛn diit ba ŋi̱i̱c rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r wä yɛn kɛ gam thi̱n. Kä nɛy ni kɔ̱kiɛn ti li̱eŋ tin go̱o̱r kɛ tuar ɛmɔ mi ba li̱eŋ kä ba ŋi̱i̱c ba kulɛ li̱eŋ ni yɛ kiɛ ba li̱eŋ ni ba ŋi̱i̱c. Kä yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ tuar ba ŋi̱i̱c kutdun tɔ̱ thilɛ la̱a̱t ti kun a nyuɔ̱ɔ̱r. Aŋu wa lɛl cuŋ ɛmɔ ram ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kä rɔaadɛ ɛ ba ŋi̱i̱c rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛn tuarɛ kɛ ɣöö tuarɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ tëë nɛy ti go̱o̱r li̱eŋdiɛn. Ɛ jɛn ku yɛn tekɛ kapɛ rɛn ti ŋuan thur yɛn jɛ. Bat a wä bia wä gam thi̱n kɛ gam thi̱n ɛnan. Cuakɛ jiɛn a kuany kuany yakɛ wi̱c luɔl juac mëë nee jiɛk kɔn ma dɔ̱ɔ̱ŋ mëë cäŋ a ɣer ka rɔɔrɔ. Inɔ bi mɛn diaal duŋdiɛn ɛ ben ba dit ba ŋi̱i̱c rɛ dhuɔ̱r ba jɛ bɛ interrupted. What's wrong with you people? Aŋu lɛ yɛn a wi̱i̱ a lɛl nhiam a ɣöö ɛ ɣöö ba ŋa̱c ji̱ i̱ ŋäc ji̱ diit ba ŋi̱i̱c rɛ dhuɔ̱ɔ̱r kiɛ ɣöö ba wee a yio̱o̱ maarä kɛ ba ŋi̱i̱c. Mɛmɛn cɛ ba ŋi̱i̱c duŋda̱a̱ŋ ŋua̱a̱ŋ duŋda̱a̱ŋ nyuur kɛ ɣöö cɛ wi̱cdɛ liaŋ thi̱n. Ni ɛn tuar cɛ lɛ liɛŋ kä rɔaadɛ ba ŋi̱i̱c kɛ ɣöö cɛ a shit, what wrong with these people? Yɛn muɔcɛ panan ni ɛmɛ la yɛn a wä wi̱i̱ podiumä. Inɛnɛ iki ya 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 ba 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 ba. Leave the panan alone, you motherfucker. Leave the panan alone. Tëë nɛy ti go̱o̱r li̱eŋ di̱n kɛ. But la bɛlɛ nɛy ti la la̱a̱t tin ci na ku la woc. Gua̱a̱th ɛnan a tuar panan mɛn ku panan perform. Bɛlɛ yɛ yɛ nɛy tɔ ku ba ŋi̱i̱c rɛ dhuɔ̱ɔ̱r perform ɛn kɛ coordinator ni bɛlɛ yɛ. Cia duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t paal ɛlɔ̱ŋ. Kä pɛl mɛn cia paal kɛ jɛ cia yɛ ben mi gɔaa mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ cia ba ŋi̱i̱c cia yieen i̱ bi̱i̱. Dee yɛn ɛ go̱r dee mɛn tin ŋuan tɛ kɔn diaal, mɛn tin kuan tɛ kɔn diaal kua tuar ba ŋi̱i̱c la wä kɛnɛ kɛn kä aŋu kä kɛnɛ ku aŋu kä kɛnɛ yuk kɛnɛ kɛn ɛ bi dee ba ŋi̱i̱c ku tɛy. Cäŋä disappointed kɛ wee yɛ cäp kɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ mi liɛŋä kä ba ŋi̱i̱c. Liɛŋä ni jɔw mɛn yɛ dhɔra kä tiɛnyɛ liɛthɛ bä loc kä dhal a bi. What wrong with you people? Huh? What's wrong with you? Guecä jɛ nɛmɛ dee yɛn lät jɔɔtdɛ yɛn nɛy diaal ti la perform mɛni lɛ yɛn ka coordinate kɛ panani. A wä bi na jiɛɛn wä naan ni nhial lä kä panan wa panan jɔkdɛ pat wa panan jɔkdɛ bum wa tetdɛ cuɔ̱ŋ nhial. Go̱o̱rä turɛ niɛŋ mi mac. Nɛmɛ go̱o̱rä turɛ mi pɛn a raal, go̱o̱rä turɛ niɛŋ mi pɛn a raal ani kɛ rɛ nyal pan ma kuëë. Kɛ ɣöö can bi bɛl yɛn nɛy diaal in ja̱c kɛ rɔ̱diɛn wäkɛ kut pananä. Bä bɛl i̱ yɛ la̱a̱t diaal tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ma thiec la thöp jɛ kɛ nhiam. A tämɛ dämandan kiɛ nyaatdan bɛ ben perform. Bä yɛ thiec yɛn audience diaal, yɛn supporter diaal ti ci ben ti. Please, te ni gua̱a̱th nyuurädu. Cu rɔɔdu jiɛc kɛ ɣöö panan go̱rkɛ jɛ ba nɛn anɛy diaal mɛn ji̱ jakɔ. Mi luni ɣöö a raar ɔ ci jiɛc ɛ bɛ ben kä podium ɛmɛ kiɛ bɛ ba ŋic jiɛt bɛ bä moc kɛ yio̱w kiɛ bɛ ba ŋic bɛ lɛl i̱di kiɛ bɛ ba ŋic jɔk la bä pat kiɛ bɛ ba ŋic tetdɛ bä lɛl inɔ ɛn panan a duŋ kiɛ bɛ dɛm ɛ ba ŋic kiɛ ciɛ ba ŋic. Tɔ̱tɔ̱ la ka lat kɛ bɛ puɔɔr kɛn panan ni ben bɛ ben perform. Ɛŋu cu yɛn tɔr ba ŋic rɛ dhuɔ̱ɔ̱r yar ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɛ nuääri. Ciɛ jɛ la yua jɔc jɛ kɛ kɔn Ethiopia la thok. Ji̱ jɔak bikɛ kulɛ guic ji̱ di. La yua woc ɛn lɔcdu bi liɛl duŋdu a jiɛɛn kɛ ɣöö nɛy diaal ti na cuŋ ɛmɛ ji̱ kamarani mɛ ti gam kɛ diet ba ŋi̱i̱c rɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛ. Gaa-jaakɛ ti ji̱ riɛn a mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ dhuk. Tiɛm mi bi lɛ wä ben wa gaa-jiökɛ ti ji̱ riɛn a mi di̱i̱t mi gaŋ a thi̱n kɛ dhet. Inɔ bɛ bar lɛ wä ben kui̱c ɛmɛ. Ɛ ŋuɛnyɛ kɛ ŋuɛnyɛ a ŋɔɔth ɛ bɛrɛ nyiɛn nuɛɛr ɛ refugees. Ah, shit. Bi jabɛ lɛ wä ben ɛ ŋɔthɛ kɛ ŋɔthɛ kɛ ŋɔthɛ kɛ nuɛɛr. Wiya. Bi buɔy lɛ ben i̱ yɛ ta̱a̱ ba duŋ. Ɛ wä nuɛɛr ɛ you idiot. What wrong with these people?